E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa thied uwi u bru ya uwi u jait ksaw u wa ym em jait hapoh India hei dor 20 klur tyngka. 20 klur tyngka mut ymtoh iwa ke, uni u ksaw da yaryngkat dor u wa kani ka kari Ferrari. Tæ hawa kamtæ kamon pyrtuit uni u jait ksaw, wei haduh katwon heh ne haduh katwon khia u? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na kiwa ri ksaw ha Bengaluru da thied u ya uwi u jait ksaw wa khut ki kam u jait Caucasian Shepherd hei dor wa sat bha, wei itæ toh hei dor 20 klur tyngka. Ya uni u wa ri ksaw da tip pyrtuit ya u kam u Satish, wei toh leh u wa man kam u President of Indian Dog Breeders Association, wei em thaw ri ksaw u leh ha Bengaluru. Ya uni u ksaw u wa ym em jait ha India da thied u ya u na u wa ri ksaw ha Hyderabad, wei hadien wa da thied u u da pyrtuit u u uni u Caucasian Shepherd kam u Kedabom Haider. U Kedabom Haider u wa la chisnem tam, u wa dang dep yachimbynta wot ha ka Trivandrum Kennel Club event, wa kiwi de ki dog show da jop u haduh 32 tylli ki medal kam u jait ksaw wa best tam hapoh India. Uni u ksaw toh u wa heh bha lada hei kmai ne hei jrong, wei kamwa man katæ sah u ha yung yong u Satish, wei ha kamra yong uni u ksaw da booh AC ne booh air condition ki leh ya u. U Satish da tip ya u kam u wa jooh thied ksaw sat dor bha ha India, wei ha u snem 2016 da man u u bru wa nyngkong dooh ha India wow em ar tylli ki jait ksaw Korean Mastiff, kiwa chong dor 1 klur tyngka uwi. Ya kini ki ar tylli ki ksaw sat dor da wanrah ne import u ki na China, wei da lai rap u ki na airport da ki kari sat dor yong u wa tip kam ka Rolls Royce wa ka Range Rover. U Caucasian Shepherd u wa chong dor 20 klur tyngka toh u ksaw wa bha mynsiem tam, wei uni u jait ksaw toh u wa em ha ki ri Georgia, Armenia, Azerbaijan, Ossetia, Dagestan wa Russia, tangwa man ki kiwa ñiar bha u chem ha India. Katkam wa ong da ka American Kennels Club, uni u jait ksaw toh u wa jooh pynemkam bha ki hei wow yada ya ki tiar ki tar wa emkam, namo ki properties wa emkam na ki nongtuh, wei yow yada hi leh ya ki blang ki masi nei chah bam na ki myrsiang wa na kiwi de ki mrad. Wei ymtoh du itæ, kini ki jait ksaw da pynemkam leh ya ki ha kiwi de ki jait kam. Kamtæ da sniawthooh iwa uni u ksaw toh u wa khlan bor bha, wei ye u leh wow yakhun wa ki myrsiang. Wei ymtoh du itæ, uni u jait ksaw man u leh u wa chalak bha, u wa ye u heh na jrong 23 haduh 30 inchi, u wa ye u khia dang tam 100 kilo, wei u wa ye u im kamwa 10 12 snem. Neiliang u Satish da khana u wa uni u ksaw wa thied u khia u dang tam 100 kilo, wei heh u kat ka khlasing, wei da ong u leh wa ki kjat yong u kmai ki kat u klong Pepsi wa 2 liter. Wei kamwa da yoo phi leh ha ini i dur, wa uni u ksaw heh sakhiat u haduh wa da yoo khian ya u Satish u wa chondur lang wa u. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chibun.